Hai bay rok kaham kereng datang bay kakao norok joto no kaham datang nah hanai tini hai no hai norok ni beskang nok jak piuka tabuk ang moi kheteng kaina ni bagai thana nai tongo o jara o belai khno hati rogo thanga ke kabangma borok no sao moi kheteng belai morok ongkha nei salayo pheba kaisa wan sutai tongo moi kheteng tamni morok ke tabuk ongkha kaiei kebo mikheteng kai chanai krikha abon bagai mikheteng rok manthogeni bagai morok ongo paima tuo ke ang khakao joto borok no sadorop khe nukhungo mikheteng khaia ke chwng aswk morok kha paina naia abon bagai ang tini mikheteng kainani bagai thana nai tongo bari o tomo kaina hike yang berso kainai berso gata angko data kaisa kainai tini gata bo kaijak tongo hingke tabuk thanai ang bari o norok joto no naitung ni chawai baksa hinui mano jaga kwrui ba thai kwrui hingke bahai mwkheteng kaina hinui borok ni bagui bo ang process tubui tongo norok chau ekari naitongri nuknai jaga kwrui phano bahai ke mikheteng khlaiman abono phunuknai norok thangui tongo ang tabuk bari bwkhago kisa bari chalu hingke hai phano bari kwrui phano chwng mikheteng khlaimano aboni kaisa lama tongo ani orok khlaijak bo tongo ang tabuk phunukya hai phano norok ni bwskango tubunai o mikheteng jaga kwrui phano nok khala rogo kai tonmani bahai ke kainai process tongo khlaijak tongo hingke abo jephuru achaibai hino afuru no norok ni bwskango ang phunuknai thangui tongo sogui kasuka bari o sogui kha no ang berso bai data no kainai hingke abono chwng je baksa hwnlaio bari kwrui ke bahai ke mikheteng kainai bazarni paima chau obo hai rok chini uansukmung tongo phiaba ang kaisa sana muchungo bari kwrui hinui phano chwng nogo mikheteng kai mano aboni process tongo ang khlaijak tei khlaibo tongo hingke norok nugui manano tamkhang tabuk norok no phunukya o mikheteng rok achaibai khe ang norok no phunuknai obo haike kaikhe chau hinui baksa tui kwrui ni bagui khlaimaya hinui bo sao tui kwrui ni bo process tongo bahai ke khlainai abo joto norok no ang phunuk finally ang phai sokpaikha mikheteng kaima jaga o tabuk mikheteng kainai baksa hino aswk hatai kuchuk saka o mikheteng tui kwrui bahai ke kainai hinui phiya ang sanani muchungo hatai kuchuk saka o oro jabra rok kwbangma tongo borok tui manya bahai ke thangui tongkhana abono se chwng uansukthai aboni bagui ang tini o hatai kuchuk saka no mikheteng kainai khlaikha ke wngya obo hai manui kwrui chwng khlaina se nango swkang khlaiya chini no mikheteng kaya sini no wngla khwnui chwng bwkha thuike bahai wngnai aboni bagui no try khainai di ongo mikheteng kaidi tomung no tui nangkha ke bo tabo watui jora haino phainai go jabra rok kwbangma thangui tongo obo haike no o mikheteng bo thangnai hamnai hatai kuchuk saka ha kaham aboni bagui mikheteng rok kaikha ke hatai saka rok ke nung pom rui kaidi bo tui waisa wngkha no yarung sikhe no bo haino thangui wngnai tabo ang kainai berso no kaigranai berso berso kaigranai iko bwchwlui ang koltham khe rwo koltham ni bisingo jeba kaisa bo thangka khe wngnai koltham no achaikhe to kaham kok amsuk gana khe haike hakor khurui ang damra tubujagya da simis tubi phaio tini iko da baino kainai obo haike chwng mikheteng kaikha khe nogo chadorop le chwng khlai mano hingke chwng kwbangma hati rok morok ungfuru mikheteng kwrui tongkha achiri rok phaioi oroni no khagui na phaioi chwng nukhung kaisa mikheteng ni bagui wanathai kwrui wngui thang manta oboni bagui ang koio joto bai rok no norok bahai no obo haike mikheteng khlai di chwng nogo mikheteng khlaiya hingke chwng jora o mui kwrui rok mai masa laio jora o
nukhungo kok banglayo mikhitung kwrwi bazaro thangjakya hinui kwbangma kok rok banglaimani obo hai nukha obo hai kok banglaimung wngwi tongo berma kwrwi mosok kwrwi hinkhe mikhitung kwrwi hinui kok banglaima rok nugo bisir ni nukhungo mikhitung chadrap khe nung khlai mano aboni bagui no ang koio jotono no obo haikhe nukhungo mikhitung kaidi tai nukhungo mikhitung ni kuno bial kwrwi khe tonwi mano sudo berso simya podre pod mikhitung tongo tabuk hai jora rogo kosoi kaijaknai rok kwbangma tom tom lubia hwmarok kwbangma jadri pod jesafano kai mano baksa baksa milok rok kaimani so milok kaidi milok bosok rok chai mano bwthai thaiapano bosok jora twi rokle chai mano hinkhe chakhumra bosok rok bo kai mano obo haikhe kaiui chwng nukhungo mikhitung rok ni bial kwrwi khe mikhitung rok ni twi chamung nungmano twino kok banglai chini borok rok aboni bagui kaidi kuno selarna kwrwi abo just 1 hour 2 hour mane 1-2 ghonta samung mikhitung kaikhena abo chabaiya wngwi mano nukhung kaisa 1-2 ghonta nung phungo taimangkhe phungo phai swrapsa office khai tongkha office o thanani swkang swrapsa engkhe samungo thanani swkang swrapsa samung khainai rokba hinkhe sarigo jemon sunday rogo office khainai rokho office boddo naiui phai just 1 hour 2 hour mane 1-2 ghonta nung mikhitung kisa kairwma bai no bo.